والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: صلى الله عليه وسلم. أكثروا من ذكر هاذم اللذات. وقال أيضا: أحسنوا أكفان موتاكم. وقال العلماء: الدنيا فانية والأيام تنقضي والباقيات الصالحات. Yang sama-sama kita muliakan dan hormati Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan beliau kesehatan, keafiatan, في طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan para sesepuh, para penglingsir, tokoh masyarakat, tokoh agama, singkatnya niniq mamiq, lingsir anom, jamaah zikir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ketujuh niki kita telah diberikan taufik oleh Allah untuk menghadiri takziah atau undangan zikir dari saudara kita yang terkena musibah. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq pulih rauh malam niki dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala yang sebesar-besarnya. Tiang ingin menyampaikan sedikit berkaitan dengan kematian, berkaitan dengan kehidupan tiang pelungguh sami saq araq leq bawon dunie niki. Basen ulama saq baruq, "الدنيا فانية," base nggih. Napi kenan dunie niki faniyah? Selapuq saq araq leq bawon dunie niki, bapak-bapak, ibu-ibu, ndaraq yaq abadi. Kenan faniyah niki nggih. Ndaraq yaq terus-menerus di atas dunie. Tiang pelungguh sami mangkin dicanak bekumpul maraq niki. Lat lemaq, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, ndeq taon saq aran ajal nggih. Saq aran ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq taon waye. Maraq pengajian saq terang tepirangin siq para al-mukarram. Tiang pelungguh sami maraq niki terus ndeq nggih. Ndeq yaq kumpul terus maraq niki. Tiang pelungguh sami bedoe senine, apakah selamet yaq bareng kance senine? Jawabannya tidak. Karena semuanya punya waktu bertemu, waktu berpisah. Sebelum kita meninggalkan dunia niki, nikilah taoq poin sami jamaah nggih. Dunia, mati niki wah kerengget dait dengan mati. Baik niki keluarga maupun dengan jaoq. Laguq pelajaran saq araq leq pelungguh sami niki belum kita maksimal, belum kita kerjakan secara maksimal. Padahal yang dimaksud atau tujuan Allah mematikan saudara kita sebagai pelajaran bagi tiang pelungguh saq masih irup. Dakaq meno ite masih terlena dengan dunia, nggih. Masih terlena dengan keindahan dunia niki. Padahal dunia niki maraq basen Sidina Ali karramallahu wajhah, "Ad-dunya jifah," base, nggih. Dunia niki teibaratan maraq bangkai, sami jamaah. Mut wikan saran bangke niki janoq lengeq, oh, nggih. Nah, bangke niki mun wah jari bangke, selapuq rapet saq barang-barang kotor niki, nggih, olet rapet, nyinyik rapet, likit, bis tuh. Nah, maraq nikilah tete misalan dunia niki bangke dan manusia niki, ye mun kerumput bangke niki. Kemben, ye demen tuah ojok dunia. Lebih-lebih mangkin nggih, zaman 2022 sere condong ojok dunia. Dan kebanyakan manusia lupa ojok akhirat. Terbukti, sami jamaah nggih. Mbe ampun kena terbukti? Coba tiang pelungguh sami serminan di majelis-majelis pengajian, di masjid-masjid. Paling ndeqn bau titung lah dengan saq hadir niki nggih. Laguq dengan saq hadir leq kafe, hadir leq tempat-tempat hiburan niki begelanyar. Motor GP mungkin. Motor GP, nggih. Jemaah niki ndaraq wah beli karcis. Ndaraq, nggih. Berarti, nggih. Motor GP niki ajang masih, nggih, ajang taoq manusia kumpul. Muah penoq je endah, nggih. Itulah sebabnya tiang pelungguh, saya, kita semua banyak yang tertipu oleh dunia. Kenapa kita tertipu? Karena kita lebih condong kepada dunia. Padahal dunia niki ibarat bangke. Mun bangke niki ndaraq dengan kanggoq, sami jamaah. Dengan jogang, bembeng, bangke ndeq kanggoq, nggih. Nah, mun ite saq jari dengan saq berakal, tentu akan lebih paham. Oh, jarin Islam niki ndeqn kanggo boyaq dunia, misal base, boleh. Dunia niki, rezeki niki wajib dituntut, nggih. Sai beng anak jari mangan ngenem mun ndeq lalo pite rezeki, ndaraq. Wajib kita tuntut. Tetapi dengan rezeki, dengan dunia saq taoq niki, jangan sampai kita luput dari ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, kenapa dunia niki, sami jamaah, lebih hati kita condong kepadanya? Nah, di sinilah taoq masalah manusia nggih. Kalau manusia yang benar-benar tahu hakikat dunia, hakikat akhirat, pade teranggep nggih dunia, napi aran niki, selapuq saq araq dunia niki ndaraq bernilai. Batu kance emas, pade sine anggep, embe ngan batu, pade ruen uni, embe emas, pade, jari ndaraq istimewa. Sai niki? Orang-orang yang makrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelas-kelas wali, nggih. Mun kelas-kelas ite jaq, ndeqn emas, perak doang, atau napi aran niki, batu akik doang menjoret, nggih. Emas jaq mahal lalo. Nah, itulah kita masih condong kepada dunia. Oleh sebab itu Nabi mensifatkan manusia niki dengan tulul amal. Penoq laloq cite-cite jari manusie. Mangkin tebeng montor meleq saq atasan mobil. Tebeng mobil meleq saq merek atasan. Terus dan begitu manusia niki tanpa akhirnya. Kapan mereka berakhir cita-citanya? Ketika Allah memerintahkan malaikat maut untuk merenggut nyawanya. Nah, mun tuah mate sami jamaah jaq tutuq, noh, kah tamile becite-cite nggih. Ndaraq dengan becite-cite mun setelah mate karing dia ketua tu dalam kubur. Oleh sebab itu, para hadirin hadirat, marilah kita lebih memfokuskan diri untuk menghadapi akhirat, untuk mencari bekal kepada akhirat. Sehingga ulama pun pernah menggambarkan tiang pelungguh sami niki adalah orang-orang saq asing leq bawon dunia. Kembean, sai papuq adalah Nabi Adam. Nabi Adam niki mbe asal surge dateng yang pun tepentun ojok dunia. Kan asing jari nggih. Mun tiang pelungguh berarti orang-orang yang asing. Mun dengan asing niki sekedar hanya singgah doang nggih, bawon dunia niki mu en belen kena dengan asing niki. Nah, sebelum kita meninggalkan dunia niki, penoqlah sangun juluq nggih ojok perjalanan akhirat. Sai-sai saq penoq sangun secara logika berarti ie saq sampe ojok tujuan. Sai-sai saq ndaraq sangun jaq tengaq langan, tuan jaq mate sami jamaah. Dan bau lanjutan perjalanan. Maka tiang pelungguh sami, napi pun saq mun gaweq leq bawon dunia niki saq solah gaweq, baik itu yang sunnah, apalagi yang fardu. Saq sekediq-kediq pegawean solah niki periduq, apalagi saq beleq. Karena Allah menapira niki menciptakan surga niki delapan pintu. Nah, pintu-pintu niki, ini dengan no tame surga isiq besedekah, ini dengan tame no surga isiq kerangan senyum, ini dengan no tame surga isiq bantu batur, isiq saq kerang lalu betulung ojok batur. Nah, banyak jalan untuk memasuki pintu-pintu surga. Nah, salah satu yang paling wajib dan tidak boleh ditinggalkan amal niki adalah sembahyang tiang pelungguh sami. Nah, mun sembahyang niki mut gaweq dengan tepat, sesuai dengan syariat, mu rajin, tepat waktu, insya Allah tiang pelungguh sami selamet, wah, nggih. Laguq mun sembahyang niki sami jamaah kurang bagus, apalagi mut tinggalan, ndeq harap wah bagus nggih. Yang milu amal-amal saq lain niki jari lengeq. Nah, resekeq laeq sahabat niki beketuan ojok Nabi. "Ya Rasulullah, tiang niki dengan repot ni. Muq berembe kentaq adeq saq tame surge? Napi amalan ni?" Tejawab isiq Nabi, "Oh, kerang-kerang taeq ojok masjid berjamaah." Tiang pelungguh, alhamdulillah, rajin ruen nggih, taeq berjamaah. Laguq tiang niki dengan repot. Bembeq penoq, Rasulullah. Musai mance yaq tame ojok kandang wah telat, ojok masjid, lalu sembahyang berjamaah. Muq berembe araq solusi saq lain? Araq, base Nabi. Mun ndeq tao sembahyang berjamaah, ande mun ndeq tao leq sap julu, ane paling muri, muq dakam-dakam saq telat. Nah, malik maraq nike Rasulullah ndeq tao. Sengaq tiang niki penoq laloq siq repot, noq laloq anyaman. Anu jaq terakhir. Mun ndeq tao maraq baruq no jaq sekeq waneh, ndeq adeq sembahyang. Sembahyang lima waktu. Tiang pelungguh sami mun wah tepat sembahyang lima waktu, rajin, kena antar gawe, insya Allah, iya wah jari tolong ngetelak ire akhirat. أول ما يحاسب على العبد يوم القيامة الصلاة. Paling pertama tehisab amal pelungguh sami araq ire akhirat ialah sembahyang. Mun sembahyang bagus, nirut saq lain bagus. Laguq sembahyang lengeq, milu no hal lain git. Nah, nikilah yang perlu kita tekankan. Ileq anak jari juga nggih, saq masih terune, dedare, atau masih kodeq. Kemben, karena di umur 7 tahun Rasulullah kita dianjurkan menyuruhnya. Suruh bije jari sembahyang. 7 tahun masih kelas ke SD waktu. Mulai aja. Be, serioq tiang pelungguh sembahyang, ada saq milu mana-mana taun gerakan dulu. Dagang sebacaan masih kelicur lacur gih arang karena kodeq ndeq tao ya paksa. Nah, mun wah, napi aran 10 tahun ojok ke atas jaq wajib niki terpaksa nggih. Mun ndeq mele kanggo tempuk nggih, aden saq mele sembahyang. Laguq ketika orang tua lalai, ndeq peduli bije jari, dagang sembahyang, ndeq wah aja. Nah, niki akan masalah jari pelungguh sami araq di akhirat. Tiang pelungguh akan diminta pertanggungjawabannya. Kemben anak jari ndeq tao sembahyang, ape ni majah alai, ndeq wah engetan, ndeq wah ajah. Ye, ya langat, ya momot, tu nerake sami jamaah dong nyalaq nggih. Gara-gara ite lalai, ndeq wah ajah bije jari. Transit leq nerake nggih. Mun dunie atau transit masih pendan nggih. Mun apalagi nerake. Dengan saq corona niki te napi te baraq? Karantina. Karantina araq hanya lontar kiri gedung siq pendaan. Ampun no makanan araq minuman. Leq nerake taun meroq jaq luar biase, tak jaq nyakit tu nggih. Oleh sebab itu, marilah kita perhatikan salat lima waktu dan amal-amal saq lain juga. Sehingga Imam Ghazali pernah mengatakan, mun sembahyang lima waktu niki, para hadirin, adalah modal. Nggih, modal. Maraq dengan berusaha, araq modal, araq bati. Mun saq sembahyang, sembahyang sunnah atau amal-amal sunnah niki adalah bati tiang pelungguh sami. Ande te pikir-pikir, mbe sirat berusaha modal doang tulak atau bati endah? Bati endah nggih. Cuman juaq sembahyang harus araq pegawean sunnah. Fardu doang niki wah wajib, modal niki. Nah, mele saq bebati, yaitu pekerjaan-pekerjaan sunnah. Sedekah sunnah, sembahyang rawatib sunnah, senyum sunnah, lepas salam sunnah, semuanya itu kita kerjakan sebagai penambah amal. Ye wah jari bati tiang pelungguh sami. Nah, karing sekediq nggih, tiang bahas tentang dulu sahabat pernah bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah semua orang di dunia ini sampun tetulis taoq leq nerake atau di surge?" Napi basen Nabi, "Na'am," basen Nabi. "Oh, nggih. Wah keruan taoq pade. Ni leq nerake, ni leq surge," basen Rasulullah. Berembe mangkin dengan-dengan saq sembahyang niki, bezakat, terus puase niki, kembe ne gaweq mun wah ketentuan taoq, basen sahabat. Napi gune? Jawab isiq Rasulullah, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Gaweq bae, basen Nabi, karena semua itu akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai taoq masing-masing eraq leq akhirat. "Wa man amila amala ahlil jannati yussira lahu." Sai-sai saq gaweq amal pegawean dengan ahli surge, tegampangan ojok surge. Laguq sebalik, sai-sai saq Digampangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menuju neraka, tegampangan gawe amalan ahli neraka. Nah, hati-hati sami jamaah nggih. Mudah-mudahan seterus tegampangan gawe amal ahli surga, ya metuna sujud di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Awala anta ya Rasulullah?" "Wala ana." Oh, pelungguh mendah ndeq miaq tame surga dengan amal Rasulullah? Oh, ndeq, base Rasulullah. "Illa ayyataghammadani Allah birahmati." Kecuali Allah memberikanku rahmatnya. Ya ampun, ya tame surga. Selapuq tame surga siq rahmat side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mbe dengan saq mauq rahmat niki, para hadirin? Dengan saq pacu tentunya, nggih. Dan mungkin dengan saq munce ya tebeng rahmat, nggih, tentu Allah niki adil. Mbe panjang saq pacu, iyalah yang beng rahmat, nggih. Ya mauq surga. Mun amal niki memang ndeq ya, ye ndeq ya be tame surga amal niki. Laguq jalan ya tame rahmat niki harus dengan amal soleh. Jadi berkaitan dua, nggih. Muaraq sopoq cerite dengan laeq pacu laluq jangke 500 taun tebeng umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn uwah maksiat sekali-kali. Ndeqn uwah serioq-rioq nine, ndeqn uwah. Pokok ndeqn uwah maksiat. Nah, niki maten cerite nggih dengan saq pacu pecek niki, 500 taun tebeng irup. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Panjak, mbe mele melaiq," unin, "atau napi siq mele tame surge," unin, teketuan dengan niki. "Oh, tiang jaq mele tame surge siq amal soleh. Sengaq 500 taun leq bawon dunie, muq enggaq gawe ibadah." Mun tepuh malaikat, "Eh, malaikat, jauq dengan ni juk nerake," unin. "Yauq berembe tadah ke juk nerake," unin, "sengaq dengan ni mun andalan amal soleh. Ndeqn uwah kene rahmat aku," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Oh, ampure," unin terus. "Maaf, mending maaf dengan niki. Ndeq ke tame surge siq amal soleh. Napi siq ke tame surge? Rahmat pelungguh saq jari Tuhan." Ye ampun. Tejauq ojok surge, burung ojok nerake. Jari tiang pelungguh sami, yakinlah, mun tuah beramal soleh berarti tande bahwa ite niki tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ye be taufik zikir niki doang, ye be kelampaq ate, kelampaq awal niki lalo zikir. Jari mun syukur-syukur jari dengan saq begawe amal soleh. Itu kangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih-lebih tiang pelungguh sami, napi aran, di akhir zaman niki, ya, penoq-penoq nunas, ade saq mati dalam keadaan ibadah, ade mati dalam keadaan beramal soleh. Deket baca Al-Quran, tet mati kan nggih, atau deket sujud, deket zikir, deket bertasbih, tahajud, niki semua adalah kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila atur jari ampure, sekedar niki bagi, mudah-mudahan manfaat bagi tiang pelungguh sami. Bagi almarhumah saq berzikiran malam niki, bacaan Fatihah, mudah-mudahan selamat dalam kubur. Amin. Bacaan rahmat, rahayu bau dalam kubur, ampunan segala dosa salah, diterima segala amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekedar niki atur tiang.